August 9, 1978. We're recording now with Raúl Rasch de Coban. We're beginning with page 1 of the glottalization study. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka naxye. Li aatin a'in chakach naxye. Li aatin a'in ak'ach naxye. Li aatin a'in sank naxye. Li aatin a'in sak naxye. Otra vez, número 6. Li aatin a'in sak naxye. Li aatin a'in ak naxye. Li aatin a'in t'an naxye. Li aatin a'in t'a naxye. Li aatin a'in t'aq-t'aq naxye. Li aatin a'in tak-tak naxye. Li aatin a'in maatan naxye. Li aatin a'in maat'an naxye. Li aatin a'in sot naxye. Li aatin a'in b'ot naxye. Li aatin a'in q'a naxye. Li aatin a'in ka naxye. Li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin a'in b'okok naxye. Li aatin a'in aq'al naxye. Li aatin a'in aq'am naxye. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in b'ok naxye. Li aatin a'in tz'a naxye. Li aatin a'in tzo' naxye. Li aatin a'in atz'am naxye. Li aatin a'in k'atze'k naxye. Li aatin a'in pa'tz naxye. Li aatin a'in k'atz naxye. Li aatin a'in b'ut'uk naxye. Li aatin a'in b'ut naxye. Li aatin a'in k'utuk naxye. Li aatin a'in cha naxye. Li aatin a'in cha naxye. Li aatin a'in pochok naxye. Li aatin a'in paachach naxye. Li aatin a'in poch naxye. Li aatin a'in och naxye. Li aatin a'in b'a naxye. Li aatin a'in pa naxye. Li aatin a'in tob'ok naxye. Li aatin a'in topok naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka naxye. Li aatin a'in taab naxye. Li aatin a'in tap naxye. Li aatin a'in yok'ok naxye. Li aatin a'in okox naxye. Li aatin a'in hopb'il naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in xob'al naxye. Li aatin a'in k'opb'il naxye. Li aatin a'in k'ob' naxye. Li aatin a'in jeb'il naxye. Otra vez. Li aatin a'in jeb'il naxye. Li aatin a'in jeb' naxye. Li aatin a'in ch'eb'il naxye. Li aatin a'in ch'ep naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in hopb'il naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in tz'ap naxye. Li aatin a'in chapb'il naxye. Li aatin a'in chap naxye. Li aatin a'in sib'b'il naxye. Li aatin a'in sib' naxye. Li aatin a'in tz'ub'b'il naxye. Li aatin a'in tz'ub' naxye. Li aatin a'in t'upb'il naxye. Li aatin a'in t'up naxye. Li aatin a'in jesb'il naxye. Li aatin a'in hitb'il naxye. Li aatin a'in chiqb'il naxye. Li aatin a'in jes naxye. Li aatin a'in hit naxye. Li aatin a'in chiq naxye. Li aatin a'in li aatin a'in kab'l naxye. Li aatin li aatin a'in kab'lak naxye. Li aatin a'in kab'al naxye. Li aatin a'in puub'ank naxye. Li aatin a'in puub' naxye. Li aatin a'in xpuub'ank naxye. Li aatin a'in puub'an naxye. Li aatin a'in kab' naxye. Li aatin a'in puub' naxye.